Kwonka si ekintu kyarenga barigo bakiteeke n'omu mpapura z'amahurire. Mukabangye nibagira ngu naakwana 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 eki ntakumuha niki? Eningwa niinye ngiine. Hariho obu arikugira ngu eningwa neemusaasa nkagibangye nkagikora ngufu. Hariho obu arikugira ngu hati nyowe mukorere ki? Aho ngi ntakumufunira puraani ogwo omukazi ogwo. Aho ngi ntakwerwaza nkagira nti bandoga aga amaisho. Tinaaba empumi haza nkareeba bakumukwana kandi nobu oraabe nasereka naaza nk'okwe hati naaba ndi omuka yamanya ngu ndi empumi obundi bakaija omuka nibagwamu gye reka nkakore amagyezi aga ngakunkoora reka ngyende. Mukyara! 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 Amaisho gaafa! Amaisho gaashaasha! Amaisho gaashaasha! Amaisho gaasha ori nkahi? Bitu waaba ki mwami niiwe kori Amaisho nko gaasha- banyarra aha maisho Amaisho waaba ki? gaashaasha! Gaaba ki? Amaisho gaashaasha tinkureeba! Gaaba ki niiwe? Tinkureeba! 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 Kamwije mureebe. Amaisho gaafa! Reka tureebe. Amaisho gaafa! Mbwenu noomanya eki ndakukora? Amaisho gaafa! Reka nkutware owa Narongo akunyarire omu maisho. Nooza kuba gye. Amaisho gaafa! Ego. Amaisho gaafa! Reka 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 mwami. Nanga bandoga. Ninga bakuroga mwami. Bandoga amaisho gaafa aba aba Ikiriza aba nanka. nkutware owa Narongo niiwe. Owangye ni nkahi? Babanze kunaka. Owangye ni nkahi? Ija tugyende. Owangye ni nkahi? Kamwije mure. Owangye ni nkahi? Omushaija wangye ogu baaba ki? Mpa ekiti ngyendero, mpa ekiti ngyendero. Mpa ekiti ngyendero. Ndonde eki. Ndonde eki. Amaisho gaafa. Otakaba wakwana omukazi w'abandi bakakuroga. Tampa busa. Nkakugambira mwami kuguma nokwanaguzibwa ebikazi byenda kukabikuroga. Eh? Amaisho gaafa. Nkakugambira nanka n'obwa maraya bwawe. Wati barigo bakakunanka aha maisho bakakuroga amaisho. Kabakuroge nawe. Iwe. Omushaija mukuru Iwe azengire otantera omu omukiina, otantera omukiina. Eh, eh, Otantera omukiina. tinye nakutwarayo. Tinye nakutwarayo mbakazi. Nitingwa nafutaha munju mpa akatebe nsitame. Hariho akatebe? Reba nkaka. Obwenzi bwanyu. Akatebe kari Omukiza kari akatebe. nagambiriire. Reba sitama. Sitama. Nsitamisa, Haza akatebe sitama kari. hoje kakagwa. Akatebe kari nsitamisa. Sitama. Sitama Sitama. reba nkako. Haza mwame kuruga eri izooba. Aga maisho tagira ngu gaikuratiire. Nambwenu oshange wakwana ekikazi ky'abandi kya nanka ogu. Raba rumwe. Aga maisho aga. Aga maisho aga maisho gazaasa. Sitikuweza. Ninga mwami nkunya. Ebirungi nibwo ebyabyata. Aga maisho gazaasa. Ninga ngyende nfune akabaketi nyaremu nyize Ah, reka, reka, mwe narongo nankiza Reka, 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 reka. narongo akuza kunyaramu okakira nyowe nankiza ki reka nyowe ndonde akabaketi nanye nkunyaremu nkushukemu obu Gareke mwami gareke no sabukuru yatandikira kandi ate ekirungi ninyenda kureeba ekya kibirgo. Eh, kare mwami katureebe Kwonka kandi eki kyakorwa Mukama. Ogwo omushaija abaire nanteganisa bwashesha bwizire, bwashesha bwizire arikundemesa. Mbwenu hati obu ya ai bambe obu yaafa amaisho Ruhanga wangye ninza kureeta orikwiragura, owa burawuni, owa wayiti, owa buru weena naaza kuguma naata. Reka ngu abaire nandemesa eriizooba kyakorwa Mukama. Reka mbanze nteere owa buru, reka mbanze nteere owa buru. Haza kura. Iwe owa red oba noyetebeekanisa niteekwa kukuteerera. Hoo! Ka mwije mure eriizooba. Hello? Yes sweetheart. Nogamba ki? Mbwenu ka nkugambire sweetheart kuruga eriizooba. Noomanya sweetheart ekibaire nikituremesa kikahwa. Noomanya ngu omushaija amaisho gakafa. Mbwenu kuruga eriizooba niinyenda oije omu ihangwe, omu kasheeshe, omu mwazyo, shaaha munaana, shaaha zoona nimba ninkwenda omuka ahabw'okuba takikureeba takibaasa kukureeba n'omuntu ngu yaamumanya. Ego! Nambwenu rahuka rahuka rahuka. Ogwo tiyaaba n'owa re- Nyamukyara! n'owa green bayo noyetebeekanisa. Wangi mwami? Mukyara mwana niinyenda kushohora aheeru nangye munzaanise munonga. Eh, wangi mwami? Twara aheeru ture. Twara aheeru? Twara aheeru. Wasi wagira abagyenyi nka nanimpa nogamba n'abantu aheeru. Otanyongyera abagyenyi nanka n'abantu b'owaitu nabo nibanteganisa buri izooba n'okuteera nibenda sente nibenda sente nyowe bankabize mwana. Tobaga- Nyowe esimu nda- ninza kugiihaho. Bisooka bagamba ngu nkafa amaisho. Nka kandi hati nikyo nabandize kugamba kwonka nibaguma nibanteganisa bandeeta akatebe mwana. Nibaguma nibanteganisa nibaguma nibansabaguza sente. Hmm? Abantu b'owaitu bankabize bankabize. Haza naiwe oshutame gye otakwagwa ahansi. Ndetera amaizi g'okunywa. Amaizi? Eh. Mbwenu ebikopo obu wayangire kubigura aha noteekwa kuganywera omu bidomora. Esente zoona torazimariire omu bakazi. Then toora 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 toora. Noteekwa kuguma noganywera omu bidomora. Mm. Teeka tereza omu. Mbwenu bagira ngu nane nanka nayo tokugireeba. Kamwijemu eh. Ka noyenda kugamaramu? Eh? Ngugu tokiine maisho g'okubaasa kureeba aha kidiba. Noyenda mbe niinye naagaruka nkakwata akadomora nkaza kureeta agandi amaizi? Bamureebe. Tinkareeba ekiro ka nimba nimbikora okanooma ngu nimbikwatamu n'obu naakuba nfiire amaisho. Haza oshutame mbanze ngyende nyakiire nanka n'enku. Ninga amaizi. Kambanze Haza nyine oteeke kambanze sipidi ndeete n'enjara. amaizi. Kandeete nankani. Ninza kumukwata. Kambanze nze kusaba amaizi gateekire. Eh, ga ga. Aho si Omwana wangye nayenda kurugayo ataakire. Kambanze nze ku haza ogume aha. Ogume wahurira. Kanywe ninduga ninza ega nomba ngu okundi. Naza kusabira omwana wangye amaizi g'okunywa. Nkushanga aho. Nogira ngu aga amaizi naninyenda amaizi g'omwana. Naba ninyeriisa manya akafa otakubaasa Kwonka takuhweza gye. Obu okwemerera oti omu maisho takubaasa kukumanya. Mbwenu kandi hati eki ntarakukore n'ekitaro. Ai baba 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 nituza kukyekora. Mbwenu nomanya ngu namubiiha nti naaza kwakira amaizi. Ekikuru wayeyongyera kweyoza n'okwenyiriza. Wakimanya. Mukyara. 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 Reka nteere esimu Beyazini na Asumani kyaho eki naaniire kyaho. Alo, alo Beyazini. Gamba Asumani niize kyaho eki naaniizire.